UN Women hamutuk ho Parlamentu Nasionál sei halo eliminasaun ba diskriminasaun hasoru feto iha Timor-Leste no sei reforsa partisipasaun feto iha vida polítika. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu igualdade jéneru, Deputada Maria Gorumali Barreto hateten, komisaun hala'o briefing ho UN Women kona-ba eliminasaun ba diskriminasaun feto maluk sira. Tanba papél Komisaun F nian ne'e sei haree liu ba polítika feto iha Timor-Leste, inklui tulun lideransa feto sira oinsá ezerse sira-nia servisu nu'udar lejizladór. Iha briefing hosi UN Women Timor-Leste nian, haree liu ba iha prevensaun, eliminasaun diskriminasaun hasoru feto, no mós ho polítika nasionál iha Timor-Leste ne'ebé maka proteje, promove ba iha feto iha Timor-Leste. Liga ho papél ne'ebé maka hosi Komisaun F nian servisu ne'ebé maka iha. Entaun, ami presiza iha briefing ida ne'ebé maka atu haree kle'an liu ba iha konvensaun ne'e rasik, no mós haree ba iha polítika feto nasionál nian iha Timor-Leste, ho nune'e para bele ajuda mós deputadu sira ne'ebé maka ezerse funsaun iha Komisaun F, wainhira hala'o ninia servisu nu'udar lejizladór, no mós wainhira halo fiskalizasaun ba iha fatin terrenu, no mós wainhira iha desizaun polítika sira para labele kontra fali Konvensaun Eliminasaun Diskriminasaun hasoru Feto ne'ebé maka Estadu Timor-Leste ratifika ona iha 2003. Tan iha parte seluk mós ho diskusaun ida ne'ebé mak kle'an ba konvensaun ida-ne'e, no mós ba iha polítika nasionál ba feto iha Timor-Leste ne'ebé ita iha ona. Ajuda mós ba iha membrus Komisaun F sira, wainhira iha audiénsia ba iha Orsamentu Jerál Estadu, no mós haree ba iha planu asaun anuál governu nian, sira governu konsidera polítika nasionál sira-ne'e iha sira-nia programa ka lae, ida-ne'e parte ida ne'ebé importante ba Komisaun F. Ho nune'e maka ami konvida UN Women hanesan ajénsias ONU nian ne'ebé mak trata liu ba asuntu feto, mai hamutuk ho Komisaun F para ami diskusaun kle'an ne'e, hodi apoiu, hodi fundamenta no mós reforsa tan ami-nia papél nu'udar fiskalizadór, no mós lejizladór, no desizaun polítika iha Parlamentu Nasionál. Portantu, UN Women hanesan ajénsia ONU ne'ebé haree liu ba asuntu jéneru nian, hamutuk ho Komisaun F, oinsá mak bele deskrisaun kle'an, apoia, fundamenta no mós reforsa tan komisaun nia papél nu'udar fiskalizadór no mós lejizladór iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.